burun estetiği ameliyatı oldum, horlamam geçer mi? Horlama birçok sebebe bağlı olarak oluşabilir. Eğer horlamanızın sebebi burun kaynaklı bir patoloji ise ve burun estetiği olduğunuzda, bu tabii ki bir fonksiyonel burun estetiği yapılmışsa, yani burun cerrahı iyice anatomiye hakim, hem iç kısmında eğrilikleri, hem konka dediğimiz burun etlerini, hem dış kısmındaki patolojileri düzelterek bu işi yapıp burundan nefes almanızı sağlamışsa tabii ki horlamanız geçecektir.